Tuzan caan mino khawm, September ni 18 tiang Pathian in damnak cahnak thawn lam in hruai i a hmaisa bik ah Pathian kan thangṭhat. Tuzan caan i program pawl simnak ka nei hmaisa ta ding. Khawm hotu ah keimah Van Sui Kim ka si. Bible siarnak le thlacamnak ka nei ding i cumi ṭheh tikah thangṭhatnak hla, hla hruaitu pawl in in hruai ding i hlasaknak kan nei leh ding. Cumi hnuah thlacam dilnak a um ding i thlacam dil ṭheh hnuah thla in camsaktu dingah Siamah Zung Nei Kim kan sawm leh ding. Siamah Zung Nei Kim thlacam ṭheh tikah Thuthang ṭha simtu, Thuthang ṭha simnak a si ding i Thuthang ṭha simtu dingah Reverend John Lian Mang a si ding. Cumi hnuah thuthannak a um ding. Thuthan ṭheh tikah zapi hla kan sak ding i hla hruaitu pawl in in hruai ding i thluasuah peknak cu Reverend John Lian Mang in thluasuah peknak in tuzan kan caan kan netter ding a si. Bible ca siarnak ka nei ta ding. Salm nambat 95. Ra uh, Bawipa cu thangṭhat uh si, in humtu le in runtu hnenah kan lungawinak hla in sa uh si. Lungawinak thawn a hmaiah feh uh si la, thangṭhatnak hla cu aipuang in sa uh si. Ziangahtile Bawipa cu a mak zetmi Pathian a si. Thla kan cam tlang ding. Bawipa kan Pathian, kannih na fale pawl hiti zet nangmah lo biak ding le nangmah lo thangṭhat dingin Zoom thawn lam in hruai ruangah kan lungawi a si. Bawipa, tuzan i kan lo biaknak a siseh, internet lak phun zakip lak ihsin a siatnak um loin nang in thluasuah in pekin nang in lam in hruai hram aw, na kut sungah kan lo hlan. Tuzan kan khawm program a thawk a lai a cem ni tiang nang in in umpi hram aw, na kut sungah kan lo hlan a si. Na fale pawl kan lo dilnak in ngaisang ding ti kan zumnak parah nan hnenah lungawi thu kan lo sim. In rundamtu na Fapa Jesuh hmin in thla kan cam a si, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuzan caan ah cu, tu caan ah cun thangṭhatnak hla saknak si ding i hla hruaitu pawl kan lo sawm a si. Jesuh in thei maw timi kan sak tlang ding. Jesuh in thei maw, kan in hal tikah lungawinak ka sa thei lo. Sualnak rit phur in ka mangngilh tikah lam a sang ka ta a pang ko. A si i Jesuh i Amen. Tuih caan ahcun thlacam dil duhtu hrangah thlacam dilnak caan kan ong a si. Um lo si ahcun kanmah mino lam in thlacam dil dingmi kan nei ih, hmaithla October thla training kan nei ding ih, sia pawl an timtuahnak siseh, sia le pawl nih in zirhnak ding cumi hrangah tla thla in cam bawm ding. Cu ṭheh ah mino lungawi bawm tla khuan ding kan nei lai, cumi hrangah tla in hlansak ding. Mino December thla tiang kum khat sung one year planning kan nei lai mi a tangmi tla Pathian in lam in hruai theinak dingah thlacam kan dil duh a si. Mino lam in tuih caan ahcun aiawh thla in camsaktu dingah a siamah Kimte Bawi Khrih hmin in kan sawm a si. Pathian hmaiah kan kun tlang pei. Maw Bawipa, kan lung a awi tuzan caan ah na lam hruainak ruangah mino pawl hohanak in zum in nangmah thangṭhat tlang leh thei ding kan nunnak lam in hruaitu kan Pa, kan Pathian, na min kan lo thangṭhat. Cumi lawng si loin Pa Pathian, tuni caan ah leilung tlun hmun zakip buainak, hmun zakip natnak, hmun zakip si hmansehla, kannih na mi na fa na kilkhawi, hitivek na thunung ruangah nangmah hmaiah hitivek na tonkhawm awk theinak caan ṭha in pekmi pa khalah lungawi thu kan lo sim a si. Tuzan caan ah ka Pa, mino hrangah thla kan cam, a bikin tuni caan mino pawl lam na hruai, aw, kumpi kum khat sungah tu September thla tiang, aw, planning an neihmi khal seh, nangmah in lam na hruai, na kilvennak par khalah lungawi thu kan lo sim. A tanglaimi caan khalah na kut sungah kan lo hlan, ka Pa. Aw, planning khal tampi an nei lai ding. Mino pawl nunnak hruaitu zate nunnak khalah seh na thluasuah um hram seh. Ka Pa, duhdawtnak thawn ticun an no lai caan ṭha cu Maw Bawipa, na ram hrangah ti thei tawk hna an ṭuan suah vivo theinak ding damnak cahnak thawn an nunnak ah nangmah in lam hruai, run kilveng hai hram aw. Hmaithla khalah training an nei ding a si. Zirhtu ding saya pawl nunnak khalah seh dam le cak ten le, aw, an timlammi par khalah nangmah in na huham thil ti theinak thawn run thuam in, cuticun na mi na fa pawl ṭul in timi nangmah in in run zirh suak le sal hram aw. Saya pawl nunnak khalah seh, a timlamtu mino pawl nunnak khalah seh, nangmah in lam hruai aw. lungawi bawm an khonnak ding khalah seh, nangmah in lam hruai aw, kan boruak khalah sia zet sihmanhsehla maw Bawipa, nang cun ti thei lomi na nei lo, mino pawl na hna an ṭuannak ah cak sin na kut cak a lang theinak dingah na kut sungah kan lo hlan a si. Cumi lawng si loin FCC sungin mino zate nunnak khalah seh na thluasuah um hram seh. Kan Pathian tu khalah seh, FCC mipi sungah khalah seh, dam lo minung tampi an um. Dam lo pawl hrang khalah thla kan cam. Maw Bawipa, nang cun damnak neitu Pathian na si zia, an nunnak ah run ti lang le sal hram awla, dam lo pawl hrangah damnak ngah in le, na ṭuan nei lo khal minung tampi an um, na ṭuan nei lo pawl khal na ṭuan ṭha an hmuh sal theinak ding khalah nangmah in lam hruai aw. Cumi lawng si loin tu na ṭuantu pawl nunnak khalah sinpin hmailam khalah seh, ṭuan suak vivo tu an si theinak ding khalah seh, thla kan cam a si. Cumi lawng si lo, sum le pai khalah ziangtinkim a harsa in khal, i neih harsa in khal minung tampi an um a si. Maw Bawipa, nangmah in zoh liam loin nangmah in lam hruai run kilveng hai hram aw. Cumi lawng si loin tunin caan khalah kan Kawlram khalah thla kan cam duh. Maw Bawipa, kan Kawlram in tidam le sal hram aw. Maw Bawipa, nang cun ti thei lomi na nei lo. Aw, an sualnak run ngaithiam in kan Kawlram khal tidam le sal hram aw. Maw Bawipa, minung tampi mual liam in le harsat tuar in minung tampi an um a si. Na thil ti theinak huham thawn kan Kawlram tidam le sal hram aw. Maw Bawipa, kan lungawi tuk tunin caan khalah seh. Tuyan caan in na thuthang ṭha in zirhtu ding kan siapa nunnak khalah seh, a nunnak lam hruai in na huham thil ti thei a nunnak run thuam awla, kannih na mi na fale pawl, Maw Bawipa, nangmah in na thuthang ṭha cu in run phuang suak le sal hram aw. Maw Bawipa, tunin caan ah FCC kan singai seh, mipi member zate hrang khalah seh, thla kan cam a si. Tuni caan tiang na kilkhawi vek, hmailam caan khalah seh, hi Malaysia kan um sungah, Maw Bawipa, hi COVID boruak khalah seh, nangmah in humhim vivo in lam hruai hram aw. Maw Bawipa, tuyan caan ah nangmah na hmaika i kan kunmi khal hi a famkim lo ding. Nang cun kan mi na mi na fale pawl kan ṭhatnak ding hrangah a ṭha bik in lam in hruai ding ti zumnak thawn in rundamtu na fa Jesuh Khrih min pha lawng in san in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Lungawi. Kan thlacamnak in ngaisangtu Pathian a hmin in thangṭhat in um ko seh. Hi caan ah cun Thuthang ṭha ngainak caan si ding i Thuthang ṭha in simtu dingah Reverend John Lian Mang, Bawi Khrih hmin in kan sawm. Tuzan caan ah hin mino khawm Pathian in damnak cahnak thluasuah in pek i, Zoom sungah minung hiti zat pawlkom thei hi Pathian thu thawn thazaang lak tlang thei ding lam in hruai tuah hmaisa bik ah Pathian hmin ka thangṭhat a si. Tuyan caan ah hin Pathian thu thawn tawite thazaang lak tlang ding kan si. Pathian in zeizongza hi a sersiam i, cumi sung ihsin a sersiammi minung pawl kan nunnak hi kan vun zoh a si le, Pathian in amai duhnak vekin a sersiammi kan si nain, kan nunnak cio ah hin amai duhnak vek cekci in kan famkim thei lo hi a fiang ko, a hmaan ko ti hi kan zaten kan let khan ko ding tiah ruahsannak ka nei. Kanmah minung lam in cun ti thei tawk in kan zuam, biaknak tinkim khal in an zuam, an tuan, an tuah. Kannih zumtu Khristian pawl khal in ti thei tawk in teimak in kan zuam, kan tuan, kan tuah, a tuahtu khal kan um ko ding. Lei taksa hlang khal ah ti thei tawk i kan tuan, kan tuah rero ko. Asinain Pathian i duhnak taktak in kan nun in a famkim thei lo timi hi cu a fiang ko. Zumtu pawl kan nunnak ah a si le cu Jesuh Khrih hrangah martar i thih ṭul a si le cu thi dingah a timtuah ciatu pawl khal kan um ko ding. Asinain kan nunnak ah hin Pathian duhnak vek i a famkim theinak dingah cun a samnak hi a um thotho ko timi hi ṭhate kan ruat a si ahcun kan vun khan cio ko ding timi hi ruahsannak ka nei a si. Cucu kan nunnak ihsin Pathian i duhnak vek in kan famkim sal theinak dingah cun ziang a ṭul pei timi pawl hi kan vun zoh a si ahcun, keimai ruahnak, keimai hmuhnak ahcun pakhat te lawng a ṭul ko ding tiah ruahsannak ka nei. Cumi cu a sungpeknak, surrender timi hi si ko ding tiah ruahsannak ka nei. Tuizan caan ah hin cumi khawng sin te hi tawite thazaang lak tlang ding kan si i, screen share ihsin Bible cang khal kan siar phah ding ti kha ka vun sawm duh a si. A sungpeknak kan ti tikah hin Bible cang pakhat te kan siar pei i, Salm nambat 37 cang 7nak kanmai umnak hmun ihsin kan siar tlang pei. Version pahnih in ka ngan i, a pahnih in kan siar tlang pei. Bawipa ih hmaiah dai tein um aw. Amah ih cangvaihnak cu thinsau in hngak aw. Ti si kan Falam ah hin Kawl in kan siar bet pei. ထာဝရဘုရားရှေ့မှာ ငြိမ်ဝပ်စွာနေ၍ ကိုယ်တော်ကို ငတ်လစ်လော့ ti kha si. ထာဝရဘုရားရှေ့၌ ငြိမ်ဝပ်စွာနေ၍ dai tein um aw timi hi si. Dai tein um aw timi hi cu amai muyin Bible ah cun surrender timi hi a rak si i, cucu hitawk ah hin surrender timi a sungpeknak timi tongfang cia in kan vun zoh a si ahcun leilung tlun i minung pawl lakah cun kan uar lo bikmi khal a si thei. Leilung tlun i minung pawl i hmuh dan ahcun a sungpek timi hi zohman i kan duh lomi thil pakhat a si. Cule raldonak ah do awk ding, cumi do awk tik khalah khal a sungpek timi khal hi zohman kan duh lo, ka nunnak ka pek le ka pe ding. Ka sungpek timi hi ziangtik hmanah ka uan khan lo ding timi hi zati lei taksa sinak a neitu pawl i ruahnak ah hin a rak cangvai theumi hi a si. Nauhak lai ah hau awk ti vek, buan awk ti vek i nauhak lai ah cun kum 10 kim hlan pawl kha rak um theu i, rualpa pakhat pa thla cu an hau awk i a rualpa pakhat in a hnen i a tang ah a thleng zo. A tang ah a thleng zo nan, မင်းထုချင်သလိုထု ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးဘူး ti thotho kha si. Minung i kan manmahnak ah cun ka sung ka pek timi hi zohman i kan uan khan duh lomi thil pakhat hi a rak si. Cuih a sungpek timi dinhmun hi kan vun zoh a si ahcun, fiang deuhnak tiah kan sim si ahcun sitka ti vek pawl kha kan vun zoh a si le cu kan fiang ko ding. Sitka ti vek movie kan zoh a si le cu ral an do awk, an do awk tikah, an sung tikah, ziang ti vek in an let hmio ti pawl hi kan vun zoh ding. Hi hlanlai thil cangmi Soviet san lai thil pawl kan vun zoh a si ahcun Germany pawl thawn kha an do awk i cucu, cumi hlai ahcun ziang kan ti pei, hnintaw kan ti pei cu, cumi sungah an kil ngah i cutikah German pawl kha ရာသီဥတု dan khal an tuar thei nawn lo, ei in khal zik kha khal a cem. Cutikah a sungpek ding, surrender ding dinhmun hi an thleng. Cutikah an dunglam ihsin an hotu pa Hitler in le nan surrender a si ahcun na nupi le fa pawl that thluh ding timi pawl kha a mik a um thotho. Asinain a netnak ahcun minung tampi i himnak ding sawn a si ahcun ti kha an surrender i cucu an mei suah, a nupi le fa pawl cu thihnak cu an tuar nain, asinain an surrender ruangah hin an ram mipi tampi humhimnak ah cang timi pawl khal hi an hmu. Cucu, cutin a sungpek ti tikah an tingki ta cu ziang a si tiah cun ral an do awk tikah a sungpek ve te cun, အလံဖြူ ti puanrang ti vek pawl kha an tuar ding. Cutikah cun kap a ngah nawn lo timi စစ်ရေး i upadi kha a rak um. Cumi ka ruah vivo tikah tu kum i COVID-19 i lockdown sung kar rak pawl kha ka hmang rori. Nan harsa tuk a si le, ei in nan nei nawn lo a si ahcun nan inn ah khan te အလံဖြူ puanval tla uhla, cutikah ei an lo pek ding, an lo bawm ding ti kha si. Cucu ziangman kan cangvai thei nawn lo e, ziangman kan ti thei nawn lo e, kan let hmioh a sung kan pek a si, in bawm uh tinak kha a dik ve, a sullam kha khami kha si ko i. Cucu Siji lamah khal anmai upadi ah kan zoh a si ahcun a lan phiu an zal hnu cu kap khuan a um nawn lo si. Cu thei hnu ah a lan phin an zal ding i, cule ziang an tuah ding tiah cun an kut ah ziangman meithal nam ken a ngah lo, kut an hril ding, cucu a sung pek i letkhana a si i, khuk an bil ding, kut an hril ding. Asinain pakhatkhat thilri lak dingah an cang a si ahcun kap that ding thotho kha si. An cang ngah i an kap a si ahcun a kap thattu i mawh a si nawn lo i upadi in an lamah a tang thlang timi thu i kan hmu. Atu Baibal cang kan siarmi kan zoh a si le Bawipa i hmaiah dai tein um uh, um aw ti kha nging wut sua ni yuih timi te kha a sullam cu a sung pek timi surrender hmu yin kha si i a umdan cu himi tong hi minung i karchia lam kan zoh a si ahcun uar lem lo a si tikah hin Baibal lettu pawl in pi ngia ta pa pa in an let khal si ko ding timi hi ruahnak a um. Cucu dai tein um aw timi hi cu a sung ka pek a si tinak kha si i cucu a sung pek lai fang i let an hmioh lai fang ah khan an cang a si ahcun an rat tikah pakhatkhat a lak i kanmah in khuhkhan duh pei maw ti i an cang a si ahcun kap that ding kha a si mai, cumi kha si i a sung pek let hmioh lai fang kha cu ziang kan ti pei, na chi tuk duh ruang i pawua te, tissue te lak khal a ngah cuang lo i cutin an cang le cu an kap that thotho ding kha si i cucu a sung pek hnu hnu let hmioh hnu hnu cu cang khal a ngah lo, dai te um kha si. Cucu dai tein um aw ti kha cu let hmioh a sung pek timi kha Baibal Salm cangantu pa i a sawh duhnak kha a rak si timi kha ka vun sim duh. Minung kan dinhmun a si ahcun dai tein um aw timi hi thil ol si lo cu. Atu kan to rero ko nan kan ruahnak hi maw hmun tinkim ah a thleng thotho ding cu thungai pek kan bang nan Kawlram ah maw le USA lam ah maw hmun tinkim ah a thleng ko ding. Cule thungai phah thotho dai te um i thil ol a si lo. Hlekkhat pawl cu an khuk kha cang rero theitu an um cu. A to rero khal le rawl ei khal le khuk cang rero timi khal an um. Minung hi dai te um, cang lo te um timi hi thil ol hrimhrim a si lo. Cucu sim duhmi cu ral an sung tikah let hmioh kha cu cang lungua a ngah lo cu maw? An cang le cu thil pakhat khat in lak i in khuhkhan pang ding ti i ruahnak tawn kap that ding kha si mai tikah. Curuangah a sung pek timi hi dai te i cang lo te i um cumi kha si. Bawipa i hmaiah zianghman ruat lo ding, dai te i cang lo te i um ding i ruahnak khal zianghman ti theinak ka nei nawn lo, Bawipa timi cia kha a rak si. Cucu kanmai ram in ti theinak zianghman um nawn lo, ku ro ku ngat lil lo, Bawipa i ti theinak lawng hngak cumi cu a sung pek hi a si. Cucu kan nun ah a thupimi cu a sung pek timi hi a thupi tuk. Minung hmaiah cu a si lo, Bawipa i hmaiah a sung pek a si. Minung pakhat le pakhat hmaiah cun mitu sim zo bangtuk in zo khal in a sung pek duh lo cio kan si i, buan awk i a tangah thleng le lo ko nan ka sung ka pek ti buan khan duh lo minung hi kan tam zet i, sinan ziang ziang khal le Bawipa i hmaiah cun a sung pek ding hi kan si, dai te i um ding kan si timi hi ka vun sawm duh a si. Baibal cang khat te kan vun siar bet a si ahcun Job 22 cang 21nak ah himi a sung pek surrender timi tongfang thotho hi kan hmu ding. Baibal cang kan siar thlang pei i Pathian thawn rem aw uh, amah cu na ral ah ruat hnawn hlah, cuti a si le a lo thluasuah ding timi hi Job cabu sungah kan hmu. Cucu Kawl version in kan siar a si le, ဘုရားသခင်နှင့် အကျွမ်းဝင်၍ မိဂ်သဟာယ ဖွဲ့လော့။ ထိုသို့ပြုမှ ကောင်းစားခြင်းသို့ ရောက်ရလိမ့်မည် ti kha si. A tang i Mirang kha cu New King James Version kha si. Cucu ဘုရားသခင် နဲ့ အကျွမ်းဝင်၍ timi kha, ထာဝရဘုရား ၌ မှီလျော်လော့ timi kha, မှီလျော်, အကျွမ်းဝင် timi hi zo pawl in မှီလျော်, အကျွမ်းဝင်, အကျွမ်းဝင် မှီလျော် timi hi kan hmang ṭheu ko nain ti, a sullam ngaingai cu mitu kan simmi surrender, a sungpek, zianghman ka ti thei nawn lo timi a dik ve kha a sawh duhmi kha a rak si. Cutin zianghman ka ti thei nawn lo ti a sungpek mi kha khatlam ah kan zoh a si ahcun tahaya maw, Kawl pawl mik tahaya kan ti ṭheu. Tahaya, Bawipa thawn pawlkomnak timi kha kan hmu ding. Cucu Bawipa thawn pawlkomnak timi hi kan hmang rero ko nain, kan mai duh caan ah thla kan cam ta, cule mai duhduh i kan ṭuan, mai duhduh in kan ruat, mai duhduh i kan ruat, kan ṭuan, kan tuah ṭheh hnu ah kan awngmin lo a si ah, kan awngmin lo a si tik lawngah Bawipa in bawm aw timi hi kan tam cet. Cumi hi a sungpek surrender ti a si lo. အကျွမ်းဝင်, mik tahaya, ထာဝရဘုရား နဲ့ ထာဝရဘုရား ၌ မှီလျော်ခြင်း timi tongfang a si lo. Curuangah tahaya maw, ဘုရားသခင် နဲ့ mik tahaya ဖွဲ့မယ် timi pawl hi kan hmang ṭheu nain a thupi cu tahaya. Tahaya timi hi cu zianghman ti theinak ka nei nawn lo ti surrender timi tongfang hi a rak si. Cucu kan nun ah, Khristian pawl kan nun ah a thupi tukmi a rak si. Ziangtin Khristian nun kan ṭhanlen thei ding timi pawl hi minung tampi in ruat rero i, zirh awk rero, ziangtluk in na zirh i na kai rero khalle na nunnak ah surrender timi hi na neih lo a si ahcun ziangtik hmanah na Khristian nun a ṭhanglen lo ding timi te kha ka vun sawm duh a si. Baibal cang pakhat te kan vun siar pek ding a si. Johan a tumpi 15 cang 4nak kha kan vun siar pek ding. Keimah thawn pehzom uhla, kei khal nangmah ka lo pehzom ve ding. Sabit hnge cu amahte lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei a si. Cubangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo ding ti si. Hitawkah thu pahnih a um. Zumlotu pawl cu Pathian thawn pehzomnak an nei lo. Pathian in mi hmuahhmuah a sersiam, mi hmuahhmuah a duhdawt. A duhdawtnak cu a Fapa neihsun Jesuh Khrih in pek i cunah a lang. Jesuh Khrih thing cross par i a thihmi hi leilung tlun i mi hmuahhmuah, sersiam mi hmuahhmuah hrangah tel thluh. Zuri rero i, zuri phah i, sersiamtu Pathian kawk rerotu pa hrangah khal a tel, a zum le cu a sualnak hmuahhmuah cu ngaihdam kha si. Cucu Bawipa Pa Pathian duhdawtnak cu zumtu hmuah, zumtu siseh, zumlotu siseh, mi hmuahhmuah hrangah huap thluh. Asinain zumlotu pawl cu Pathian cu Immanuel Pathian si, Pathian cu an kiangah a um. Asinain kannih zumtu pawl cu kan zum ve tein Thlarau Thianghlim in seal in khen i kan sung rori ah seal khenmi, tacik khenmi kan si. Tacik khenmi kan si i Pathian in in pawlkom ringring ko nain kanmah a zumtu pawl lam in Pathian amah in a piat dah lo, in pawlkom ringring i in pehzom ringring nain a kanmah a milai lam in kan duhduh i kan nun caan hi a tam cet. Mai duhduh in kan ṭuan kan tuah. Curuangah Salm cangantu pa in ti Pathian thu sun zan i a ruattu cu mi thluasuak an si ti kha si. Pathian cu kan sungah a um nain kanmah lam in a leng lam i thu le hla hmuahhmuah tampi kan cangvai i amah kan pehzom lo cu te khami kha si, khami kha si kan nunnak ah kan fiang ding a ṭul. Curuangah kan sungah a um ringring ko, kan tahthimnak kan sim a si ahcun innsungsang ah nupa pahnih kan, nupa, nupi le pasal innsungsang pakhat sungah an um tlang nain beh aw dah lo khal a ngah cu a pasal in hmun dangdang a ruat i um rero khal a ngah, a nupi khal hmun dangdang a ruat um rero khal a ngah, innsungsang pakhat ah an um tlang. Baibal in cun nupa cu pum khat ti si. Asinain Biak aw lo ih um khal a ngah cu, cutin um le cu taksa cu hmun khat a si nain ruahnak cu a dang aw kan ti maw? Cumi kha si. Curuangah cun kan nunnak a ṭulmi cu kan sungah Pathian a um nain kanmah ram in Bawipa kha kan pehzom a ṭul ih amah thawn tahai ah timi kha kan neih a ṭul, kan fiang a ṭul a si timi te kha ka sawm duh. Cutik lawngah khan kan nunnak ah rah ṭha a rah suak dingmi kha si. Culo ahcun rah ṭha ziangtik hmanah a rah suak thei lo ding timi te kha kan nunnak kan fiang ding a ṭul. Cule minung hrekkhat in mitu Job cabu sungah kan siarmi kha cu Pathian thawn pawlkom maw, amah thawn pehzom uhla thluasuah a um ding timi kha kan hmu ih, cucu thluasuah kan ti tikah Pathian hnen lawng si lo thluasuah timi khal hi Satan hnen ihsin thluasuah a um timi khal hi kan fiang ding a ṭul. Satan in ziangtinkim a ti thei ve, a ṭuan, a tuah thei ve cu lei thluasuah cu. Satan ih ti thei lomi cu kan thlarau kumkhua nunnak ih a ti thei lomi a si. Leilung tlun ih lennak ti vek cu Satan hnen ihsin tampi a um. Cucu zumtu pawl in cumi kha Satan hnen ihsin a rami pawl hi Pathian hnenah kan ruat thluh ih cumi khal hi a poi thei zetmi thil pakhat khal a si ve timi hi kan ruat thiam ding a ṭul. Satan ih dinhmun kan zoh a si ahcun Lucifer a si ih Cherubim nam a si ih cucu Lucifer hi dinhmun kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih tangah sinak neitu a si ih Michael, Gabriel pawl hnakin a sangmi sinak neitu a si ih Pathian thangṭhat biaknak lam ih hotu a si ih Pathian hnen ihsin tawkfang huham cahnak khal a neitu a si ih cucu cumi a neih tikah hin Lucifer ih nunnak ah kei timi thinlung a nei. Cumi cu Isaiah a tumpi 14, cang 12 cun cang 15 tiang kan siar le kan hmu ding. Nan na ta mu tauh ce ti khal in an ko ih maw? Cucu Pathian ih bawi tokham parah ka to ding, Pathian vekin ka um ding ti kha kei timi tongfang panga a tong timi hi kan hmu. Cute tein Pathian in a duh lo. Vancung ah do awknak a um. Cucu Gabriel le pawl, maw, Michael le pawl an do ih cucu van dot thumnak ihsin a thimnak lamah an thlak ih kannih leilung tlun umnak lam galaxy lamah hin a thleng vivo hi a si. Cucu cuih a tlak hnu ihsin thawk in cun hmawngmaih neingan timi kha a um ih cucu hi galaxy saciora sungah hin thuneihnak tampi a thuk biknak Sheol ih a tlak hlan lo cu thuneih theinak khuan khal Bawipa in in pek ve tikah curuangah hin leilung tlun ih lennak timi hi Satan hnen ihsin ngahmi khal tampi a um ve. Curuangah hin Satan biatu pawl khal hi kannih zumtu Khrihfa nakin a len sawnmi tampi an um cu. Curuangah hin kan nunnak ah hin a tuh a yaung timi hi kan fiang ding hi a thupi zet timi te hi fiang dingah ka duh. Cutikah Satan ih dinhmun kan zoh tikah cun Satan timi cu van ihsin a tlak ve tein Lucifer si nawn lo ih Pathian ih ral sinak a nei thlang. Pathian ih ral ti ih kawhmi pa a si thlang. Cucu kei timi thinlung a si. Cucu kei timi thinlung in ziangtik hmanah Pathian hmaiah a sungpek duhnak, surrender duhnak thinlung ziangtik hmanah a nei dah lo ding. Curuangah zumtu u le nau pawl, kei ka thiam, ka sinak ka sang, ka fimpam, ka thiam bik timi lungput hi cu van ihsin a tlakmi Satan pa ih lungput a si ko. Cumi lungput kan neih sun sungsung kha cu ziangtik hmanah kan Bawipa hnenah a sung kan pek thei lo ding. Ziangtik hmanah kan let hmioh thei dah lo ding. Cumi hnuhnu cu kan nunnak sungah Pathian ih duhtawk in a cangvai thei nawn lo. Pathian ih cangvaih theinak kha kan nunnak ihsin kei timi thinlung in kan kham ringring kha si ko. Ziangahtile Pathian in kan nunnak sungah mangbangza maw ti theinak su talent maw in pek cio ko nain kei timi thinlung kan neih sung hmuahhmuah cu cumi Pathian in mangbangza ih a hmang duhnak kan thel in kha a cangvai tel lo, a tanta hrih lai. A sung kan pek tik lawngah Bawipa in in cangvai theu timi te hi kan nunnak ah kan fiang ding hi a thupi zet. Curuangah kan nunnak ah hin kan Khristian nun a thanglennak dingah cun let hmiau uhsila, Satan ih lungput kei timi sinak hi kan neih, kan hlotel hnu lawngah kan nunnak ah Pathian in a cangvai ding ih mangbangza sinak pawl hi a lang vivo ding a si timi hi thumaihruai in thazaang ka vun pek duh a si. Bible sungah kan vun zoh pei, Bible sungah a sung pek ih surrender dinhmun ih a cangvaitu pawl ih nunnak kan zoh pei. Hmai a pakhatnak ah Mosi. Mosi thu kan zoh a si ahcun Mosi hi, Mosi thu hi cu Suahlannak sungah tambik kan hmu ding ih, cumi sung ihsin Suahlannak sungah cun a suahnak a ngan ih Faro siangpahrang ih pa ih naunu in a hmuisa timi thu kha kan ngan ih, cumi he hnu a tlannak thu kha an ngan. Cumi sung lawng si loin bek rawng ih sial ngahmi maltete kha ka vun hlawm duh ve. Cule bek rawng ih sial ngahmi khal kha, a bek rawng lawng si a hmaan lo ti si loin a tetti a um salmi cu Tirhthlah bung 7nak tatiphan Stephen in maw a thih zikah Mosi thu thawn tetti a khannak thawn kha a hmaanmi a dikmi a si. Curuangah khan a bek rawng ta kha a tetti kha Tirhthlah bung 7nak ah a um sal maw? Paul khal in sim sal, Stephen khal in a sim sal timi thu kan hmu. Moses ih Faro siangpahrang bawipa ih naunu in a hmuisa tikah, Egypt ram ih fimnak hmuahhmuah a zil ve ih, a fim zet ti si, a fim zet ti ih a theihnak khal a cak zet, a kau zet, hnaṭuan khal ziang kan ti pei, cusa zetmi minung pakhat a si. Cucu Faro siangpahrang bawipa ih a fapa hnakin siangpahrang bawipa in Moses kha a duh deuh ti si. A duh deuh ih Moses kha tuattuat lallat ih a fim zet ih Egypt siangpahrang pa in pyramid ti vek pawl construction sohlung ih a saknak ah khan a teimak zet in hna a ṭuan tikah cumi pawl hi amah ap ding dinhmun tiangah a vun thleng ti si. Cutikah khan Faro ih a fapa in a iksik ih Moses kha a hlon theinak ding lam kha a cangvaih ih a netlam ah cun a pa thawn an tong a thotho ih zianghman a ti thei lo timi kha a rak si. Moses hi cu a no lai ah cun fim zetmi, tuatlat zetmi pakhat hi a rak si. Cucu kan zoh, kan theih cio bangtuk in, Israel miphun pawl kha hremnak ruangah, Egypt ralkap pawl a that ngah ruangah kha, a thuhla pawl ah Israel pawl in, kan sim ding timi thu ruangah khan a tlan ih, a tlan theh hnu ah khan Midian ram ah, tuukhal in a um ih nupi a nei ih, a hiokhama ih tuukhal in, rannung khal in a rak um timi thu kha kan hmu. Cutikah Pathian in mei a alh reromi thingkung ihsin a ko timi thu kha kan hmu. Hitawk a kawhnak ah cun, a kawh tikah cun Mosi in zianghman, ziang kan ti pei, a tlunah khan saihphih si hmuh kha tam tuk a um zo ti si. Zokhama hnenah a um tikah, Zokhama hnenah tuukhal ih rannung khal ih a um tikah sikphih si hmuh tam tuk a um zo tikah hlanlai vek ih a ruahnak khal a cak nawn lo, a cangvai dan khal hruaitu sinak ding dinhmun khal a nei nawn lo ih sikphih si hmuh ruangah khan a sinak kha a tlak vivo ti kha si. Curuangah khan Pathian in a kawh tikah Moses in a lehmi cu, "Keimah cu zoso ka si?" timi kha. "Bawipa, kei hi zoso ka si?" ti cu zianghman sinak a nei nawn lo, fimnak khal a um nawn lo. Curuangah Israel mi pawl runsuak dingah kei hi zoso ka si, zianghman si theinak ka nei nawn lo timi kha Moses in a letnak a si. Cucu hitawk lamah hin, a Baibal suahlannak lawng kan zoh tikah khan Moses kha, hi vek ih sinak nei lo ngaingai, tonghak ngaingai ti ih kan ruat nain a thok ah cun kum 40, kum 50, kum 60 tiang lam cu a cak zet ih fim zetmi timi pakhat si timi kha si ih hitawk ah Pathian in kawh tikah cun kum 80 lai a kim zo ti kha kan hmu. Cutikah cun Moses in a sinak zianghman a um nawn lo tikah, Bawipa, kei hi zianghman ka si nawn lo timi a tong. Cumi cu ka sim duhmi cu kan khawngsin kha ti a sungpeknak surrender ka si, Bawipa, kei hi zianghman sinak ka nei lo timi a sinak rori kha a vun khan cu kannih minung pawl kha cu ziang kan ti ding ti le cu masi, tasi, mana dong mah ti. Cumi kha hngal duh, ruang khawng duh lai kan um cu zianghman inn lam ah, lai mesai lei kan um lai ahcun an Kawlram ahcun a rualpi pawl sim tikah cun, harsa nawn dinhmun an si nain mawtaw vek nei ti vek a um lomi ruang khawng i cua thei minung hi kan si maw? Cucu Mosi kha keimah cu zo ka si timi kha ti, amah i sinak rori kha zianghman sinak ka nei lo timi kha a huan khan hi cu a nunnak i surrendernak hi kan hmu. Cun ziangtin so ka sim ding? Aw, Bawipa, Israel mi pawl, Egypt ram ah maw Israel mi pawl hnenah siseh, Egypt siangpahrang hnenah siseh, ziangtin so ka sim ding? Sim theinak ding thazaang cahnak ka hruak in teh a tin nawn lo pi, ziangtin so ka sim ding timi. Himi hi surrender tongkam a si. A sungpek Pathian hnenah a zianghman sinak ka nei nawn lo timi tongfang a si. Cule a pathumnak ah a tongmi cu thuneihnak ka nei nawn lo ti a si. Thuneihnak ka nei nawn lo. Zianghman power ka nei lo. Keimah vek i simmi cu zo in so ka thu an ngai ding timi kha si. Moses i lungput hi maw? Cucu a palinak ah cun santlai lo ka si, ka tong a fung i ka aw a hak fawn ti ka si. Hi tawkah a thawk lai ah cun mitu kan sim zo bangtukin a tuatlat zetmi pakhat a si nain hi tawkah seikphih si mu a tam tuk, a kum khal kum upa zo a si tikah a tong khal a fung thang, tong khal a hak thang, ka santlai nawn lo e, Bawipa a cang thei ding maw si timi. Amah i sinak vek cekci in a vuan khan timi hi kan hmu. Cule a netnak ah cun Bawipa i zaangfah hlah maw, midang pakhat khat thlah sawn aw. Bawipa i zaangfah hlah maw, keimah a si lo, keimah nakin a tling sawnmi, a cak sawnmi, a thiam sawnmi, ruahnak a nei sawnmi i thlah sawn aw timi kha si. Cucu Moses in nun ah cun ziangtluk in so ti Pathian hmaiah zianghman ka si lo timi tangdornak surrender, surrender timi hi himi hi si. Kan nunnak kanmah le kanmah kan ruat aw pei, Bawipa i hmaiah teh hiti vekin surrendernak kan nei dah maw ti. Himi vek hi surrender kan nei lo si ahcun kan nunnak ah Pathian in ziangtik hmanah a cangvai thei dah lo ding. Ziang ruangah ti le Pathian in kei cu thik nei Pathian ka si in ti cu. Keimah in ka ti thei na ti sung sung cu Pathian in a thik nei Pathian a si ruangah a tan hlih ko ding. A tuan lo, a hmang duh zet nain hna a tuan lo ding. Ziangah tiah cun na fimnak, na ti theinak, na thazaang cahnak, na rinsan paoh a si ahcun na surrender hlan lo ahcun Bawipa na nunnak ah mangbangza a cangvai dah lo ding timi te kha kan fiang ding. A san cu Bawipa cu thik nei Pathian a si. Curuangah kei ka ti thei lai na ti sung cu Bawipa in a cangvai dah lo ding. Curuangah Moses vekin Bawipa hmaiah a sungpek uh sila, surrender uh sila, Bawipa kha duhtawk i cangvai thei dingah Bawipa kha pum kan ap ding timi te kha ka vun sawm duh a si. Pehzom in kan vun zoh a si le thukam thar ah Mary kan hmu. Jesuh suahnak nu kha si. Jesuh suahnak nu khal hi a ol lo cu maw, a dinhmun a sinak kha Joseph thawn nei aw ding si. Cumi cu vancungmi in fa na vun ding ti rori kha cu, aw, atu fala pawl vun ruat nik awla pasal thawn a rei hranah thi aw thang ding. Cule anmai Judah dan in le mipa pasal nei lo i fa vun a si ahcun tio lungto thawng deng that a si fawn. Cumi lai fangah fa na vun ding timi cohlang ding dinhmun cu vun ruat ve awla thil awlai a si lo so ka maw, thil awlai a si lo. Mari dinhmun vek cikcin na dinhmun kha vun ruat hnik awla. Cucu Joseph in let khan nawn lo ding. Cu theh hnuah lungto thawng deng that lai ding. Cumi fa vun let khan ding cu Mary nunnak ah thil awl a si lo. Asinain vancungmi simmi cu Mary in a ret khan timi cu Luka tumpi 1 cang 38 te kha kan siar pei. Mary in, "Kei cu Bawipa i salnu ka si. Na sim vek cun ka parah si ko seh," tiah a ti. Cule vancungmi cun a fehsan. Mary in a vuan khan cu, "Na sim vek cun ka parah si ko seh," timi vuan khan si. Cucu amai kung surrender timi cu mah i sinak kung tik kha hmuahhmuah kha hlon i let myo a sung pek cu Curuangah leilung tlun ih a atta maw, datana maw, cuih manmanah hmuahhmuah kha a sung pek, a sung a pek ih na duhnak vek ih na sim vek cun ka parah si ko seh timi a vuan khan hi kei tinak leilung tlun ih a sinak a manmanah hmuahhmuah a hlon ih surrender nak tongfang a sinak kha a lang. Curuangah Mari in Pathian hmaiah a sung a pek. Cutikah cun kan leilung tlun misual pawl runtu ding Jesuh Khrih suahnak ah a vun cang ih cucu leilung tlun ah Mari a thei lotu zohman kan um lo. Cutluk ih nameci pakhat a cannak san cu ziang ruangah a si tiah cun Pathian hmaiah a sinak a hlon, Pathian hmaiah a sung a pek, Bawipa ka surrender a si timi a vuan khan. Curuangah Mari hi a ti leilung tlun ah zum lotu minung tampi khal in an thei thotho maw? Cucu leilung tlun mi hmuahhmuah ih theih ih a minthannak hi Pathian hmaiah a sung pek ih a surrender nak ihsin Mari hi Pathian in mangbangza in a vun hmang a si timi hi kan hmuh thei. Netabiknak kan zoh ding. Netabiknak ah cun Simon, Simon cu Peter a si. Simon ih thu hi Luka tumpi 5 ihsin kan siar le kan hmu ding. Amah hi ngakai thiam zet pakhat a si. Cumi zingpit te ah cun nga pakhat hman a ngah lo ih sul a kholh laifang ah Jesuh Khrih a ra thleng ih Simon amah ih lawng par rori ah a to ih mipi thu a zilh timi thu kha kan hmu. Mipi thu a zilh ṭheh hnuah Jesuh in ziang a tuah tiah cun, Simon, na lawng hi tithuknak lamah va feh aw, ti si. Cumi tithuknak lamah va volh aw, na sul va volh aw, ti kha si. Hitawkah kan vun zoh a si ahcun, Peter hi ngakai thawn, ngakai ih pumcawmmi a si. Cumi Jesuh ih fialnak cu Galilee tipi ti khal in an ko maw, a min pathum lai in khal an ko. A tipi hi pakhat a min, hmun khat lawng a si timi te hi kan fiang ding a ṭul. Cumi hmun ah khan a cuih tipi kiangkap ih nitin nga hawltu a si tikah khuitawk hmun ah a um thei, khuitawk hmun ah nga um timi a fiang tuk rori si. Cumi pa rori, fiang tuk rori pa cu Jesuh Khrih in tithuknak lamah sul va volh aw a ti tikah zanval kan volh zo sisi ti cu a ti ko. Asinain Jesuh a zoh tikah cun volh aw ti tikah cun a mik si cu. Cutikah cun a el nawn lo ih na ti vekin ka volh pei cu tiah a vuan khan timi thu kha kan hmu. Hitawkah Peter in amah ih sinak, amah ih cuancin hmuh thawn a el tento lo ih a vuan khan timi thu kha kan hmuh tikah cun himi hi a sung pek si. A sung pek lo si la, zo in so vuan khan thei ding. Jesuh cu ngakaitu tangate si lo pi. Ngakai khal si dah lo pa in tithuknak lamah va feh aw, va volh aw timi cu kanmah bang sehla ziangtin so kan ruat ding. Cucu ziang thawn a bang tiah cun Kawlram ah kita thiam lo cu chitsan mawng a um. Cucu kita tum thiam lo pa in cutin, cutin va tum aw ti thawn bang rep si. Cucu cutin ti bang sehla a let khan pei maw, let khan lamlam hlah e. Cubangtuk in lettama thiam zet saya hnen khalah lettama tuan dah lo pi in cutin tuan aw ti sehla let khan pei maw, let khan lo ding e. Cucu kan dinhmun hi si. Sinain Peter in hinah a let khannak san cu ziang ruangah a si tiah cun kei timi sinak ah a hlon, cumi a hlon ruangah a let khanmi si. A let khan vekin a volh. A volh tikah a hlannak in ti veikhat man a san sung a ngah dah lomi nga kha a kai ngah timi thu kha kan hmu. Hitawkah mak ti law, Peter in nitin nga kai ih hawltu a si nain veikhat volh ah nga cu zatzat a ngahmi cu a san sung a ngah dah lomi nga a si timi kha background ah an ngan. Cucu Peter ih nunnak Pathian hmaiah, Jesuh Khrih hmaiah a surrender ih a sung a pek ve tein a san sung ih a hmuh dah lomi, a cang dah lomi cu a nunnak ah a vun cang ta timi thu hi kan hmu. Zumtu u le nau pawl, Pathian hmaiah thinlung kekkuai tak ih a sung na pek ih na surrender a si ahcun na nunnak ah tuni tiangin na hmuh dah lomi mangbangza thawn Bawipa in mangbangza a hmuhter ding a si timi te kha thazaang ka vun pek duh a si. Cutikah Peter in ziang a tuah tiah cun himi Baibal cang te hi kan vun siar pei. Luka a tumpi 5 cang 8-nak. Cumi cu Simon in a hmuh tikah Jesuh ih khuk kiangah a khuk a bil ih Jesuh hnenah cun, "Bawipa, i fehsan hram aw, ziangahtile kei hi misual ka si," tiah a ti. Hitawkah Jesuh ih khuk kiangah a khuk a bil ti a si. Atu hi a zumtu pawl in khuk kan bil cio ko. Ziang ruangah khuk ka bil ti a fiang lotu khal kan um men ding. Khuk bil timi cu, "Bawipa, zianghman sinak ka nei lo a si. Zianghman ti theinak ka nei lo a si. Nangmah siar lo zohman in ka nunnak ah ti theitu a um lo." Bawipa hnenah surrender timi langternak si, khuk bil timi khal hi. A sullam thei lo ih khuk biltu khal kan um men thei. Khuk bil timi hi cumi a si. Cucu, cule minung hrekkhat pawl in let hmioh tu khal an ti. Let hmioh timi khal cu surrender tikah, ral do awk tikah an tingki tla cu let hmioh a si. Let hmioh hnu hnu cu kut sungah zianghman ken a ngah lo cu maw? An cang khal a ngah lo cu. Letnet an keng le cu in do leh pang ding tiah an let hmioh kha let khan lo si. Let hmioh hnu cu do theinak ding letnet pakhat hman ken a ngah lo si. Curuangah let hmioh timi khal hi cu Pathian hmaiah ka surrender a si timi hi langternak a si. Minung tampi kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah, nai sakat tin ah Pathian hmaiah a sung kan pek lo hmanah cun tio, innsungsang thlacam khawm, Pathian kan biak tlang tikah tal cu Bawipa hnenah kan sung pek ih kan surrender ding hi a thupi zetmi a si. Asinain minung tampi dinhmun cu kan vun zoh a si ahcun tahthimnak maw, tahthimnak kanmah si lo pang dingah khal kan rem theinak dingah a si. Mi rel siat khal a si lo maw, kanmah si lonak dingah hrekkhat pawl khal cu biakinn sungah khawm ta le an khuk kha kawng parah an ret maw. Cule Kawlram ah ta cu Bawipa zanriah peknak khuat a kua te um cu, cumi parah ke ret ti ve maw. Cucu a khawm Pathian thangṭhat biak rori khal, ke khat khuk parah va ret ih zing tak ih bawi zet vek ih va to. Cule, theikhung kai ding um a si ahcun, ti eu, theikhung parah hitin khuk bil lo ih ke khat lam kha ke khat tlunah khai ti vek khal hi ti. Kanmah hi midang khal cutin an to ko si ti ih cawng pang hlah uh sila tio, cumi te hi ka sim duhnak si. Cutin a totu pawl relsiatnak si lo maw? Cucu kan rel a si ahcun tui dinhmun ahcun luh khuih yi timi kha an ra vivo ding ih neh an tum ding a si. Asinain cucu Pathian biak caan ahcun Pathian hmaiah surrender ding kan si tikah cumi dinhmun a mu a ya hi cu Bawipa ziang ka sial lo tinak si. Bawipa na hmaiah ziangtik hmanah ka sung ka pek lo ding tinak langternak kha si ko maw? Curuangah kan nunnak ah hin Pathian thangṭhat biak khawm ca ti vekah kan cangvai tak te khal hi kan nunnak ah kan rem thiam ding hi a thupi zet timi te khal hi thazaang ka vun pek duh a si. Curuangah khuk bil ti vek, let hmioh ti vek hin Bawipa zianghman ka si lo a si, a sung ka pek a si, ka surrender a si timi langternak a si timi te kha fiang dingah ka duh a si. Cule a tumpi panga 11nak ah kan siar a si le cu, cumi thei hnuah an lawng pawl cu tikap ah an dinter ih an thil hmuahhmuah fehsan in Jesuh cu an thlun. Hitawkah Peter in a surrender hnuah cun, a hlanah cun ngakaitu a si nain, cumi thawk ihsin Jesuh in Peter a simmi cu, "Nang cu tuni ihsin thawk in minung kaitu na si ding," ti si. Ngakaitu timi cu an maisan lai ahcun zat nik maw? Hi zianghman luni mu a si dan a sinak nei lo pawl in hnaṭuanmi a si. Cun cu Pathian hmaiah a surrender ve te cun Peter cu ti minung tampi thlarau hro kaitu ah Pathian in a nunnak a hmang ta. Tu kannih khal Peter a thei lo tu kan um lem lo a si. Cutluk ih minthangmi Pathian ih mi hmanmi a cannak san cu Pathian ih hmaiah a sung a pek, a surrendernak ruangah a si timi te hi thazaang lak tlang dingah ka duh a si. A netnak Ca Thianghlim pakhat kan siar tlang ding ih cutin kan net ding a si. Rom a tumpi 12 cang 1nak Kawl version thawn khal ka hngan ih a pahnih in kan siar ding maw? Kan siar tlang pei, Falam ta kha kan siar hmaisa ding. Cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian ih in zaangfahnak ruangah hin nan ruang pumpi cu a thiangmi le cohlan tlak thawinak bangtuk in Pathian hnenah pe uh, tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnen i nan pek dingmi biaknak taktak cu a si maw? Pathian hnen i nan pek dingmi biaknak taktak cu a si timi te kha kan fiang ding a ṭul. Cun Kawl i khan kan siar pei, kan fiang sinsin ding Kawl ah. ညီအစ်ကိုတို့ အသက်ရှင်ခြင်းလက္ခဏာ၊ သန့်ရှင်းခြင်းလက္ခဏာ၊ ဘုရားသခင် နှစ်သက်ဖွယ်သော လက္ခဏာနှင့် ပြည့်စုံသော ယဇ်ကို သင်တို့သည် ပူဇော်၍၊ မိမိကိုယ်ခန္ဓာကို ဘုရားသခင်အား ဆက်ကပ်ခြင်းတည်းဟူသော သင်တို့ ပြုအပ်သမျှသော ဝတ်ကို ပြုမည်အကြောင်း၊ ဘုရားသခင်၏ ကရုဏာတော်ကို ထောက်ထား၍ သင်တို့ကို ငါ တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ပေ၏။ Ti si. Curuangah himi Bible cang i a sawhmi cu kan nun i kan zeizongza cu Bawipa hmaiah kan surrender ding tinak kha si. Cumi hla kha kan sak ṭheu ṭheu, zeizongza ka pek, zeizongza ka pek timi kha kan zeizongza hi Bawipa nangmah hnenah ka ap si. Bawipa, nang cu beel tuahtu na si. Na duhnak bangin pungtun aw, na duhnak bangin in rem aw, zianghman sinak ka nei lo a si. Na hmaika ah ka sung ka pek a si, ka surrender a si. Na duh bangin ka nunnak in rem aw, tiah Bawipa hnenah ap a si. Cutin kan ap a si ahcun mitu kan sim zo bangtukin Peter le pawl vekin, Moses pawl vekin Pathian in mangbangza na nunnak ah a cangvai ding i a run hmang ding a si. Pathian i mangbangza hmanmi kan sinak dingah kei timi sinak hlon uhsila, Pathian hnenah a sung pek uhsila, surrender uhsi timi te kha tuizan caan ah sawn thei sun sisehla, ngaitu zate hnenah Pathian in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen. Amen. Thuthang ṭha in simtu Siapa parah lungawinak tam zet kan nei, thazaang kan ngah cio. Tu caan ahcun thuthannak caan si ding i ṭuanvo neitu lam in thuthannak caan si ding. Secretary nu, mic na ong lo. Si ngai, sorry. Oh, si ngai, si ngai. Ka rak hmet nan ka ti hma. Oh, si. Tuini September ni 18 zan ah Pathian amah thangṭhat thei dingin caan ṭha caan sunglawi in pektu kan Pathian a min thangṭhat in um sin ko seh. Tuizan Pathian biakkhawmnak ah, biakkhawmnak cangsuak dingin caan kaitu, hlahruaitu in siseh, khawmhotu siseh, thlacamnak in siseh, sermon tu siseh, Zoom in telpitu le live in rak teltu nan zate parah lungawinak tampi kan nei a si. Cule mino lam ihsin thuthan kan than aw cia rero zo bangtukin, hmaithla October ni 7 ihsin ni 9 hi mino training a um ding, zan thum a si ding. Kan sia sungin sia pathum an si ding i zan thum a peh in training kan nei ding. Cule October ni 18 le ni 22 karlak ah mino lungawi bawm kan khon ding i, tuini tiang mino hnaṭuannak ah nan neih le nan siah thawn siang zetin nan thawhkhawm in kan ṭuan tlang bangtukin tu khalah lungawi bawm khon sal ding kan si, kan zaten kan ṭangrual hrih pei uh ti kha sawm aw kan duh. Cule September ni 25 hmaizarh mino khawm i caan hmangtu ding pawl thannak ka nei ta ding. Sermon tu dingah Pastor Zo Hrin Lian a si ding, khawmhotu ah Salai Daniel Thian Lian Sang a si ding. Aiawh thlacamtu ah Siamah JC Dim a si ding. Bible luat siartu dingah Cingcing le Khaikhai Cingcing te unau an si ding. Tampi ka lungawi, caan tang le mi pawl chairman tu ah ka ap sal a si, ka lungawi. Tu caan ahcun caan net lam kan pan ding i zapi hla kan sak ding i hla hruaitu pawl kan sawm ding i cumi a ṭheh tikah, hla kan sak ṭheh tikah thluasuah in peknak caan si ding i Sia Mangno in thluasuah peknak in tuzan kan caan kan cemter ding a si. Tam zet ka lungawi. Jesuh kan ziangkim mi thangṭhatnak hla nei tlang ding si. Hi leilung tlun hi cun kan tlin lo fel lo zia, kan sualnak ṭha Kan cam ding. Thawmlian Thianghlim Pathian, tuizan caan FCC mino khawm ah hin Zoom sung ihsin nangmah thangṭhat biak khawm ih kan ṭul kan sammi nan hnenah dil theinak caan ṭha in pek ih tuizan caan ih na Thuthang ṭha thawn thazaang la tlangtu zumtu zate hnenah Pa Pathian, na hmaika ah kei timi sinak hmuahhmuah hlon ih na hmaika ah a sung pek ih surrender ih mangbangza nangmah ih sunlawinak hrangah man theihmi ah thlawh in suah in le na duhnak bang ih rem ih nunnak khuan in pek sung hmuahhmuah hi nangmah ih sunlawinak ah in hmang hram ding na kut thianghlim sung hlan in thla kan cam. A cem thei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih ih rundam zaangfah lainatnak le Thlarau Thianghlim ih nitin lamhruai umpi pawlkomnak cu nan zate hnenah atu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. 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 Zan ṭha law, nan zaten zan ṭha. Amen. Nan zaten zan ṭha uh, thaizing zing thawh nuam uh law. Mangṭha cio uh.